Ngibulise okhenoni bonke, ngibulise umfundisi wesithili noma abefundisi abakhulu phakathi kwethu, ityalike ngokubanzi, ngibulise indwendwe, ngibulise ngokukhethekileyo ekhaya namazangwa namatshawe, abathokozisa intloko kwaloku nje egameni lomfeli nomfeli wethu Yesu Kristu. Amen. Eneneni bayigqibile yonke into, bawenze lula umsebenzi wami. Mna nyhani ndizoma apha ndizongqina ndithi kunjalo. Mandibulele eli thuba to be very honored ukuma ndifunde isiqatshulwa ebesibhalwa umama uMamtshawe ngexesha ebephila, because xa siphila apha ebomini siyabhala. Qha le ncwadi yakho awuyikwazi ufundelwa ngoku, ityhilwa mhla waze kwabanje kwantluka. Umama Mamtshawe lilungu letyalike ke elizeleyo, uzihambile zonke izigaba zaletyalike, akho nto ayityalayo asimenzeleleli ungowalapha. She was a very committed member, ebe responsible umama, accountable, such that the very last time sifumana i-report from umama uMangola uba udibene naye eqonda, ephaya nje ucinga uba andikho apha, and therefore mandazise into yokubana hayi mandingothuki uba ndingabonakali, ndisebhizi, ndizawuza xa ndinethuba. Ebengumntu onjalo umama uMamtshawe, ubungade umreyide, ibiba nguye oza kuwe athi yintoni efunekayo sithile ndibhalele, zintoni ezifunekayo ukondikhumbuza. She was like that. Ebengabaleki just because ebengakwazi ukuza enkonzweni okokoko, but bingathi loo nto izinto ezenziwayo ecaweni akayonxalenye yazo. Ebengenasihlalo mna ndikhula umama Mamtshawe ungazange wavuthwa ungunobhala okanye ungunondyebo okanye ungugosa, andimaze nesihlalo apha esithilini. But ukungabi nasihlalo kwakhe, it never stopped her from serving. Ebeseva as a congregant, as umrhamente, ebenganidi title ukubana makakhonze uThixo okanye aphuhlise izipho uThixo amphe zona. Kulaa ndawo akuyo, you would feel the presence kaMamtshawe xa engenokuba ukhona ecaweni. Intlanganiso njengokuba ke akho cawe ingafunekanga ihlale phantsi ihlalutye imicimbi yecawe, xa ekhona she would be part of it, and i-contributions zakhe bezisakha ebengagqithi umama Mamtshawe, bengayithethi into ezawubangela into yokubana kuchithakale. In fact, ebesikhulisa. She's a very perfect example of Proverbs 23 verse 23, 80, buy the truth and not sell it. Ngalendlela kuthetheka ngayo apha ngaye izinto ezi-uncomfortable esiqonda ayike ukule sazizawuthethwa ngubani, but umama Mamtshawe besima ayithethe athi this is wrong, ayimelanga yenzeka apha kule tyalike sikonza kuyo. That was umama Mamtshawe, izinto ezithaboo at times esiqonda uba izawubangeka abani ke le, but nebengayoyiki loo nto. But doing that in love, unyanisile ubhujongi xa esithi ebeza kubiza ecaleni if it's something that is personal, axele into yobana this and that ayihambi ngolo hlobo. Silahlekelwe ke umntu onjalo apha etyalikeni, umntu okwaziyo ukuyibona into isekude kuba ayihambi right. Ndibulela ufumana nala ukusweleka kwamamzangwa, wasinika itechnique yokuchophisa. Siyamazi moshabe sikutsho uba ngumntu wehill ka-750. Ithi ke itechnique, you put the pressure on the toes and not on the heels, because we were like, hayibo
ungaka like ukwazi njani uhamba ngehili ethile kodwa ke wasinika ke lo mfundiso ngalo mazwi ndizama ukusithikizela into yokubana kwenzekile ewe ufikile ngumntu ebengenokwazi ukucrossa into ebuhlungu khange sifumane nechance yokuba sike sifunisise noba ngumthendeleko kodwa ke eneneni umntu nyhani ixesha lakhe akalazi. Inkosi kakhulu. Abantwana bakaMamtshawe selibona nani kumali lecawe. Abantu babhinqileyo badakasa badakasa umandi kondoda komfazi apho uza nesipho sakho phambi koThixo nani ke ndanimema nizojoyina le cawe cawe nje ndaqala nami ukubona lo ningamkapa ningabhalisanga yanithanda nonke kakhulu kodwa sizawudibanisa ke konke isithethe sombulelo i-tributes and everything sizawudibanisa phaa usudwane konke phaya angaba siqala ngenkongozelo kanemfundisi sawuqala ngenkongozelo andifuni manapha niphume ndiyanazi nizimvuze niphume yazi ujike nayo inkongozelo kuzothi amatshawe nabasebenzi kakuhle nakujika nayo kutyekiswa ngumfazwe andithanda uqhubekisa kona nje sawujikelezisa ke ngokusitya ubeke laa nto uphume endlini usithi uyayisa kulo ke esawuthatha ke sokungena ke ukumbele yonke into 302 asiphakame 302